Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Ang Miss Jimmy Deborma. Tine angka ang nong bagai ketal blog tui phaikia mo angka chini school ni hoite jeng excursion thanglai mane. Kanong nai tongdi ani channel no. Jeng tabo gari wo kawi bus bai jeng thang tongo. Gobo jaga thang nor saimanai te kitchen nai khekanyo. Angkai lama kaham lahama sol kai jeng joto milogi thanglai kya angkai jeng thang te aguli ko sogi kya angkai no romo mangkana school ni trip jeng bo jaga thang angkai jeng je jaga thango omo angkha science city omo angkha kaisa student rok bagai kaisa naina ni jaga jeng pula thangpuro khai bisi borok koriko haipana aro thangkanyo borok kisa phane surungkha oni school ni 5-10 minute 15-20 minute nasimon pore khai amska borok bangkha je aro kuthum lai mane mela hai choli tongkha no nugi mana ani kulko busuk khai borok bangkha ro mela hai tonglai kya school chhatro rok phaiba mang angkai chini school ni bo lamrokha bisinga hamna bagui gaji teacher rok borok ukulugo himnai hamna hangkai joto no lunch hoima hamlayo mane kebo hurmur khama habi joto school ni joto line ke soima no sonya ma habu nukhana guys norok o koekdin sansiti wo school ni hote thangmani excursion rok ngakai je tino tung thango adino borok belek bang bangkha jaga chaklai liya himnani jaga kri hai tung lakya gachung thanglai jak bisingo hamna bagai khatung khajakai angkai mo kha bisingo hapmani pore bisingo ba haino fatana hai borok kwbangma jotono student mangno kuno public hai kebo kwrui angkai chung pula hapkanyo thangon nukukha aro ni je najangnai rok angkai je nuk thangai nuguya khu sansiti rok borok norok ani channel tui tabung nugui mannai angkai a bisingo tam rok tong butui collection tong amoro nong nugano angkai kwbangma tongo science ni tui no joto kemo ongkha kaisa chini surojogot ni kaisa borok rokha mo ongkha sal kemo ongkha surojogot ni 8ta groho rok nomung mamanya mo ongkha balloon nobor bai birjaknai angkai yang tongo tai kwbangma najaknai cherai rok ni hangka oro kaisa aina ni bo tongo kaisa tui himui thangjaknai bisingo aina mak rijak bulbuli hai amo lama sinena nangnai bo lama tui beng thangjaknai hangke mo hangke kuwa gamo naise kuwa kuthuk ke khurjak oro gamo kaisa sobtheke naithok jaga mokol bengke kufur nugo aina tui hingke colorful gamo bo mutui haino kaisa sedu najaknai 3D sedu hingke moro khe ah jaga ni kaisa najaknai science city o sudu science ni simi najaknai ya taibo tongo nature ni tuiui angkai nature ni kaisa digi o jeng thangui nugui oro ongkha je chini nature o tongnai posu pakhi mal mata tok rok ni tui bo tei kaisa dragon 3D ni bo tongo omoni pore tongo kaisa dragon 3D floor ta aro larima rok biri tongo ngakai tongo mwkhra rok angkai nini mufuk sial mutui hai rok bo naimano angke moni pore tongo kaisa cherai rok ni photo pujaknai ni kaisa jaga ta amo angkai amoni pore bo nugui mano kaisa tok rok ni bahai angkai chung omo rok naimamani pore tolao nokhorui phaikya angkai norok ani channel o chajakhai ba like share comment subscribe khai tapok dik katal video nainani bagui.